Балык ууну тоҕо булбутай? Киэҥ да киэҥ Күбээйи диэн алаас хабыллар хаба ортотугар үүт үрүмэнэн долгуннура оонньуур Сүүнэ диэн улахан күөл баар эбит үһү. Бу күөлгэ сып-сытыы тиистээх сордоҥнор сундулуһаллара, кыһыл харахтаах кыһыыдайдар лапчааннара күн уотугар кылабачыһаллара, аҥала хаахынайдар аа-дьуо аалыҥнаһаллара. Мундулар уонна ылгын чыҥыйа саҕа кыракый күөнэхтэр оонньуколоһон өрүтэ тэйиэккэлэһэллэрэ, дьоһун, мааны соболор төттөрү-таары усталлара. Кырдьаҕыыс-кырдьаҕас мындыр диэн ааттаах собо дуоһуйбут, өйө-санаата дьэҥкэрбит кэмигэр, сылаас кытылга сыламныы сытан, бырылыйбыт быдан дьыллар туһунан быктаран ааһара. Оҕо эрдэхпинэ сээркээн сэһэнньиттэр кэпсииллэринэн, былыыр-былыр балыктар тыа кыылларын кытта сир үрдүгэр хаама сылдьыбыттара үһү. Сордоҥнор уонна бөрөлөр сиэмэхтиҥи, кыһыыдайдар уонна саһыллар албын-түөкэй, хаахынайдар уонна эһэлэр акаары көнө, мундулар, күөнэхтэр уонна тииҥнэр итэҕэйимтиэ, оттон соболор уонна куобахтар кырдьыктарын да сатаан тобулан эппэт куттастыҥы майгылаахтара. Иэдээн төрдө кыраттан саҕаланар дииллэринии, обот соллоҥ сордоҥнор, ымсыы кыһыыдайдар биир түүн бары утуйа сыттахтарына, саһыллар кутуруктарын, эһэлэр халыҥ тирии соннорун уоран баран, тус хоту туһаайыынан күрээн хаалбыттар. Сарсыарда аата биллибэт араллаан, иэмэ-дьаама биллибэт иэдээн түбүлээбит. Саһыллар кутуруга суох, эһэлэр кус сыгынньах хаалбыттар. Аар тайҕа аарыма тайах күрүөйэхтэри бөрөлөрүнэн эккирэтиннэрэргэ быһаарбыт. Оччону истээт бөрөлөр обургулар уоруйахтар ир суолларын ирдии сулукус гынан хаалбыттар. Күн ааһар, иккис, үһүс күн күүтэллэр. Эккирэтээччилэр биллибэттэр. Кэтэһээччилэр муҥур уһуктарыгар тиийэн эрдэхтэринэ, тохсус хонук торолуйа туолуута бөрөлөр уоруйахтары ортолоругар уктан, торҕо сэлиинэн тоҕо астаран кэлэллэр. Дьэ, онтон нэлэмэн ырааһыйаҕа кыыллар уонна балыктар моркуордаах мунньаҕы тэрийбиттэр. Бииргэ сатаан олоруо суохпут, биир кыайбыппыт баар баай хара тыа баһылыга буоллун, хагдан эһэлэр хаһыыра түспүттэр. Саамай сөп, саамай сөп, кутуруктарыттан мата сыспыт албын саһыллар көх-нэм буолбуттар. Балыктар буруйданан, ардай аһыылаахтар аһылыктара буолар кутталтан мүччү туттараары «Аарыма тайах дьүүлгүн истиэхэйиҥ» диэн симик да буоллар өлбөт сүбэни тобула сатаан этии киллэрбиттэр. «Иллээхтик олорор эрдэхпитинэ аал уоппут сылаас да этэ» диэн саҕалаабыт аарыма тайах. Онтон иирсээн үөдүйбүтүгэр, бэл, уоппут тымныйда Оҕолорбут барахсаттар хатан, чаҕаан, саҥалара иһиллибэт буолла. Обот соллоҥ сордоҥнор уонна ымсыы кыыһыдайдар оҥорбут буруйдара иллээх-эйэлээх олоҕу иҥнэри үктээтэ. Мантан сылтаан кырыктаахтык кыргыһан бардахпытына, элэйбиппитин элиэлэр сиэхтэрэ, быралыйбыппытын бырдахтар бүтэриэхтэрэ. Онон сэриинэн буолбакка, эйэ дэмнээхтик быһаарсыаҕын. Балыктар бу күнтэн ыла ууга олохсуйдуннар, диэн дьүүлүн түмүктээбит. Балыктар үйэ-саас тухары сааты-сууту сүгэрдээҕэр ууга олохсуйар ордук дэспиттэр уонна ууга дьылыс гынан хаалбыттар. Уу иччитэ Күөх Боллох Тойон анал ыйааҕынан күөх далайга балыктар бука бары көҥүл ууһаан-тэнийэн истиннэр диэн, били бөдөҥ-садаҥ бэйэлэрэ куччаан, билиҥҥи туруктарыгар түспүттэрэ үһү.